حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. Сибайда ошо көндәрдә кала кимәлендә матур сыра Мәүлид байрамы оештырылды. Был мәлде калабызның мусулмандары һәр сак олы шатлык менән каршы ала. Мәүлид байрамы быел тагы ла киңрәк колас алып, Арслан Мөбәрәков исемендәге Башкорт драма театры бинаһында үткәрелде. Мәүлидте без Сибайда беренче генә тапкыр түгел. Без Мәүлидте Сибайда инде берничә еллардан үткәреп киләбез. Ягъни күп осракта без Мәүлидте өйләргә йыелып, өйләрдә укыйбыз, мәчетләрдә укыйбыз. Шулай ук бүген кала күләмендә беренче тапкыр түгел, бу уже инде 3нче тапкыр кала күләмендә халык белән йыелып үткәрергә дигән бер карарга килдек. Иншалла менә шуны матур үтәргә насип итсен Аллаһ Таала. Ошо Мәүлид үткәрү юлаһын үткәреп, анда Пәйгамбәрбезнең күркәм әхлагын, күркәм аның холкын, шунда менә шул үдебездә булдырып, халкыбыз иманга, тәртипкә дәпкә килүен бик теләр инде. Мәүлиддин Нәби Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен байрам итү. Ул мусулман календаре буенча Раббигыл әүвәл аеның 11нче көнендә билдәләнә. Байрам бер ай дәвам итә. Кайбер мусулман илләрендә ул бөек байрам буларак үткәрелә. Мәүлид ул туу дигән һүз. Без пәйгамбәрбезнең Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлламның туган көнен хөрмәт итеп, туган көнен шу Мәүлид байрамын үткәрәбез. Уны улылап, хөрмәтләп, ул безне ошо изге юлга чыгарган Коръән Кәрим юлына, Аллаһ Тааланың рәхмәте белән Аллаһ Субхана ва Тәбәрәкә Җәбраил фәрештә аркылы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям безнең һуңгы пәйгамбәрбезгә ошо Коръән Кәримен җибәреп, кешенең яшәү рәвеше ничек яшәргә тиеш, ничек дин, ислам динендә тәртипле, әдәпле, әхлаклы, иманлы булып яшәү өчен Аллаһ Тааланың безгә биргән китабы, уның һөекле, иң һөекле пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямның туган көнен хөрмәт итеп, уның туган көнендә ушлайтып, уны улылап, салаваттар әйтеп, пәйгамбәргә сәламдар җибәрәбез, салаваттар әйтәбез. Пәйгамбәр әйтә, дөньялыкта яшәгән сакта кем миңа салават әйтеп, сәлам җибәрһә, мин кыямәт көндә уга шәфәгатьче булырмын дип әйтә инде. Мәүлид байрамы мәлендә мусулмандар пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямды дурлап салават әйтәләр. Аллаһ Рәсүленең тормышын өйрәнәләр. Коръән аятлары менән нәшиттәр укыйлар. Мәүлид гарәп һүзе туу дигәнне аңлата. Шуңа күрә пәйгамбәребез алейһиссәлам дөньяга килгән көн Мәүлид исеменнән аталып мусулманнарның байрамына әйләнә. Тaqwa мәсҗиде быел Мәүлид байрамын Сибай кала хакимияте, кала башкортлары корылтайы менән берлектә оештырды. Матур сарага халык күпләп йыелды. Хөрмәтле безнең милләттәшләр, кан-кардәшләр, тугандар, һеҙҙе ошо улы байрам менән котлап, иң беренсе кала хакимияте башлыгы Рөстәм Әхмәткәрим улы Абзаловтың котлау һүҙҙәрен еткерергә теләйем һәм шулай кала советы депутаттары исеменән һәм үҙемнең шәхсән исемдән һеҙҙе улы байрамы менән котлайым. Дөньябыҙға яҡты иман нуры сәскән ислам диненең улы пәйғәмбәре Мөхәммәд алейһиссәламның туған көнө бүген без был байрамға йыйылғанбыҙ. Барыбыҙҙы ошо байрам менән котлайбыҙ һәм тағы ла ошо форсаттан файдаланып әйткем килә, бер хәдистәренең береһендә саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән ожмах ул әсәләрнең аяк аҫтында дип. Ысынлап та бүгенге көн ике рәтә безнең өсөн байрам, чөнки бүген тағы ла әсәләр көнө. Ниндәй генә рәхмәт һүҙҙәрен әйтһәк тә, ҡәҙерле әсәләр, ниндәй генә изгелектәр эшләһәк тә, беҙ һеҙҙең алда мәңге бурыслыбыҙ. Ҡәҙерле әсәләр, һеҙҙе лә ошо матур байрамығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙгә изгелекле, игелекле оҙон ғүмер, бәхетле ҡартлыҡ һәм балаларығыҙҙың изгелеген күреп, матур йәшәргә Аллаһ Тәғәлә насип итһен. Халҡыбыҙ араһында башҡарған эштәребеҙ бер маҡсатта тип билдәләне үҙ сығышында мәҙәниәт бүлек етәксеһе Илшат Солтанғариев. Ул Әғләмидин хәҙрәт Ғазизовҡа халыҡты сәләмәт тормошҡа, йәш быуынды тәртип-әхләккә өндәүҙәге эштәре өсөн Сибай ҡала башҡорттары ҡоролтайының рәхмәт хатын тапшырҙы. Мәүлид байрамын үткәреүгә күрше Магнитогорск ҡалаһынан Халыҡтар дуҫлығы йорто вәкилдәре ҙур программа менән килде. Улар үҙ сығышында пәйғәмбәребеҙ уҙған юлды, уның сөннәт ғәмәлдәрен иҫкә төшөрҙө.
мөнәҗәттәр, матур йырдар, фәһемле шигырьләр менән һокландырды. Наша группа появилась в 2007 году. Мы организовали ее на базе левобережной мечети города Магнитогорска. И в то время, когда мы начали проводить Мавлид Байрам, наши зрители было всего 5-6 человек, это бабайлар. Но в последующем, когда мы уже начали второй, третий год проводить, мы начали проводить во дворце. И неизменно те места, те дворцы, которые были у нас на нашем празднике, были заполнены, и люди знают, полюбили Мавлид Байрам, потому что первый раз в нашем городе в 2007 году прошел, слово Мавлид никто не знал. В программе у нас неизменно это, во-первых, рассказы о жизни пророка, это мунажатляр, они олопалар исполняют, это есть анашиды, исполняют молодежь на 3 языках, на русском, на татарском, на арабском. Также есть башкирские коллективы. Сейчас уже башкирское дело подключились к нам, помогают. Неизменно мы стараемся ставить интермедии, небольшие сценки из жизни мусульман, чтобы людей обучать религии. Мәүлид байрамына Сибай ҡалаһы коллективтары лайеди әҙерләнде. Мәмдүҙә Илбәкова етәкселегендәге Миләш ансамбле мөнәжәттәр менән сәхнәлә сығыш яһа. Ҡунаҡтарҙы театр фойеһында ҡаршы алыусы Яугил ансамбле өгөт-нәсихәттәр менән ҡыуандырҙы. Мәүлидтә без салаваттар әйтәбез, Мөхәммәд пәйғәмбәребезде искә алып, мөнәжәттәр әйтәбез бит инде. Ул безнең ҡалабыҙға бәрәкәт килә бит инде. Шуның өсөн без ҡыуанып, шатлык менән үҙебеҙҙең кейемдәребеҙҙе кейенеп, яулыҡтарыбыҙҙы ябынып, оло шатлык менән, ҡыуаныстар менән ғорурланып тороп килдек инде. Менә әлхәмдүлилләһ, шөкөр, халыҡ күпләп килә, күпләп иманға ҡайта бит инде, шуныһы ҡыуаныслы. Һәм ошондай безнең мәүлид кисәләребеҙ күберәк булһын, Алла бирһә. Үҙебеҙҙең ҡалабыҙҙа ла ошо ойошма барлыҡҡа килеп, Алла бирһә, мөнәжәттәр әйтеп, халыҡҡа еткереп, халыҡтың күңеленә нур сәсеп, иман нурында нурланып, Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтендә ирешеп, Аллаһ Тәғәләнең иң һөйөклө, иң һөйкөмлө бәндәләре булып йәшәргә насип итһен. Әлхәмдүлилләһ, шөкөр, байрамдарыбыҙ мүбәрәк булһын. Мусулмандар Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең үрнәгенә ияреп, сабырлык, изгелек, мәрхәмәтлек кеүек матур сифаттарға ынтыла. Раббиғил әүәл айында үткәрелгән Мәүлид байрамы ла тап шундай маҡсат менән ойошторолдо. Мәүлид көнөндә Рәсүлебеҙгә салауат әйтергәрәк. Аллаһумма салли ала Мөхәммәдин ва ала али Мөхәммәд дип кеше бер тапҡыр ғына уҡыһа ла, Аллаһ Тәғәлә уға 10 тапҡыр уҡыр, доғаларын ҡабул итер, бәрәкәт, уңыштар бирер. Шуға күрә Мәүлидтә беҙ мөмкин тиклем күберәк салауаттар уҡып, изгелектәр ҡылып, хәйри саҙаҡалар биреп үткәрәйек. Yaratqan сегиз жәннәтіне иманыңа өзің соқала бұзық сөздер біленіп отыма бұзық сөздер біленіп отып өзің женімге отма. Dünyalar yemhedlendi, havabız temhedlendi. Yorlulukka taranık, Tanrım bir söz sabırlık. İzge hisler hurlana,
Aldık tuldu dünyala, hüküm hüre yavuzluk, Tengrim birsiz sabırlık. Yığılgan sesler, yeşi qartı biseler, ise hatta qorsıqtar, balbit uyatıdlık, hurlık. Tengrim birsiz sabırlık. İmandarın kıldırdılar, yeşlerdi oddurdular. Narkoman hem feşihelik yoluna battırdılar. Şol buldum ideyalar, nişlenir bu dünyalar. Hünde yattı kıyaldar, ulan it giderler. Tengrim birsiz sabırlık. Yetimlerge, kortlarga yok şefkatlilik kader. Bəğirhidlik, imanhidlik, üstünlük oldu kader. Uyathidlandı halık. Tengrim birsiz sabırlık. Edgi kitabı Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala o'zining bendelerine tıyıvların, buyurudların, kengeçlerin yetkire. Ayırma ilahın şu ilgi kitabından. Hoşudur nemeni Rabbim, horayım yanını pinen, biri yennet, biri hürmet, biri nimet, biri iman. Horayım min hinen Rabbim, hoşudur nemeni yarit, biri ilim, biri amel, biri halık, biri iman. Dozar itme bel dünyala, hoşudur nemeni Rabbim, fakir bulup borıslanu, gayeplenu kurusindan. О, Мухаммад, чей дух сияет в небесах, все сотворенное пред ним простертый прах. Он дал огонь очей пророческому миру, он мастерской миром дар наилучший миру. Он внутренних садов повенявший райхан, в нем ключ от божеских сокровищниц нам дан. Сирот идут к его дыханию чара, он прозван сирота, жемчужина недаром. Мухаммад, Мухаммад, я Расуль Аллах. Мухаммад, Мухаммад, я Хабиб Аллах. حي على الفلاح
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر